Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n ttlata, 16 ɣuct 2022, anda s lferḥ d ameqqran ara d-awiɣ yid-wen kra n tegnatin akkagi, isallen n wass-akini, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad d-twalim d acu i d-nḥawec ass-akini akken nwulef, sya u sya, ladɣa ass-akini timlilit i d-yellan dakini deg unnar umenzu n Nuvember gar terbaɛt n la JSK akked Paradou, i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Qqimet-d yid-neɣ bac ad d-nawi ttfaṣil akkit ayen d-nḥawec ɣef temlilit-akini, u diɣenni ad d-nawi isallen nniḍen i yeɛnan timetti, idles, d wayen nniḍen. Ayen d-nḥawec ɣef temlilit-akini yid-neɣ. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad qeɛdeɣ ttawilat-agi-inu, voilà, bɣiɣ ad vérifier ṣṣut ma yetteffɣen ɣef temlilit-agi yid-neɣ. Voilà, donc, yetteffeɣ normalement ṣṣut akken iwata. Voilà, donc, qqimet-d yid-neɣ, ad nwalit d acu i d-yellan, i d-yeḍran ass-akini. Urarent ass-akini snat temliliyin, snat trebbuyaɛ, timlilit i d-yellan ass-akini deg unnar umenzu n Nuvember ɣef 6 n tmeddit d asawen, gar la JSK akked Paradou. Terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac di yiwet n temlilit anda nwala xedmen lmeǧhudat imeqqranen, am yimyuraren n la JSK, am wid n Paradou, d aṭas les ratages i d-yeḍran i tama akked tayeḍ, ladɣa di la JSK deg uḥric wis sin, terrati les buts, malheureusement. D acu kan, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Mwaki deg uḥric wis sin, la deuxième mi-temps. Donc, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini? Ur kcimen ara les supporters bac ad tt-id-walin. D acu kan, nwala le direct d lɛali-t, une très bonne qualité d'image, d leqdic icebḥen s waṭas, nwala-t, twaliḍ ar tilivizyu, yetteffeɣ-d imahat xir n tilivizyu n Lezzayer, d acu kan, tiswiɛin ttilint des déconnexions, c'est le seul défaut i yesɛa le direct di temsalt-akini. Axaṭer yella le défaut nniḍen, niqal nwulef la JSK, yella yiwen ucommentateur, yettawi-d des commentaires d lɛali-ten, yettkumunti-d en direct, ixeddem yiwen leqdic lɛali, amer lebɣi ur neẓri ara wanda yeqqel, acu ɣef ur d-yeḥdir ara ass-akini, ixuṣ wayakini, ixuṣ diɣenni la communication, waqila, deg mi iruḥ responsable Midu, deg mi iruḥ, ma iruḥ diɣenni, ur vérifier ara mliḥ, iban-d belli ixuṣ kra diɣenni di la page Facebook n la JSK, imi ulac ismawen n yimyuraren i d-ileɛben. Est-ce que c'est voulu? Est-ce que bɣan-t akken yimḍebbren n la JSK ur d-seknen ara ismawen, neɣ dayen ur ssawḍen ara wid iqeddcen la communication, ur ssawḍen ara ad qablen akk tilufa, donc ur d-yelli ara wayagi, d ayifi ntabaɛ mebɛid, akken qqaren, am i d-ɛmamac-nni nettwali mebɛid le match. L'essentiel, d acu ara d-nini, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d lfal lɛali, mazal ar zdat, akken teẓram ad d-yili lmatch nniḍen akka zdat-neɣ, normalement ass n larebɛa, azekka, normalement ad d-yili lmatch nniḍen i tettprépari la JSK, bac ad theggi iman-is i tilɣuɣa i d-iwwḍen, i d-ittɣawalen, imi la Ligue de football professionnel tessuffeɣ-d ass-akini Tessufeɣ-d le programme, la première journée, la deuxième akked la troisième. La première journée ad d-tili ass n 26 akked 27, akked 27 ɣuct. La deuxième journée ad d-tili ass n 2 akked 3 septembre. Ma d la troisième journée ad d-tili ass n 9 akked 10 septembre. La première journée ad d-tili gar la JSK akked l'ASO, dihna di l'ASO, surfet-iyi ad d-ssaliɣ, voilà. Neɣ maɛlic, ad nkemmel kan akka. Ad nkemmel kan akka. Donc, timlilit gar la JSK akked l'ASO dihna, Clef, di Clef, neɣ imahat Irulizan ar uraren, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen. Ass n lǧemɛa, ma d timlilit tis snat gar la JSK d CSC dagi deg unnar umenzu n novembre. Ass n lǧemɛa, ass wis 2 n waggur n septembre i d-itteddun. Ma d ass wis 3, la JSK normalement ad turar nettat d l'USMA, meɛna am temlilit-agi-nni JSK, USMA JSK akked CRB MCO, imahat ad ttwawexxrent, axaṭer tella la Ligue africaine, ad urarent imahat la Ligue des champions africains. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-agi-nni n wass-agi-nni, d yiwet n temlilit, akka wen-nniɣ, équilibrée. Mazal, mazal aheggi, mazal ar zdat. Tura azekka ad d-nwali la réaction. Bien sûr, ad d-nuɣal ma yella kra i d-yeffɣen akkagi, nesla kan belli ɛla ḥsab aɣmis Compétition, yenna-d belli José Riga, yenna-yak ur zmireɣ ara nekki ad heggiɣ, ad ttunṭriniɣ akka 33 yemyuraren, bezzaf, lmeɛna-s imahat ad iserreḥ i kra n yemyuraren. Mazal ad t-nwali ar zdat d acu ara d-yilin. Tura ad nuɣal ɣer kra n ttṣawar, newwi-tent-id akkagi, diɣen les annonces officielles i d-texdem la JSK ass-akini. Tamezwarut, préparateur physique, Mohamed Rafki Oueslati, akked Wassim Moualla, netta d asleɣmay amɛiwen i d-yewwḍen. Donc, wwḍen di sin yid-sen, akka ten-id-tettwalim dakini, stenyan leɛqud-nsen, bac ad qedcen di la JSK ɣef teɣzi useggas normalement. Voilà. Ma di tama-s, Axrib Leḥlu. Axrib Leḥlu d yiwen umyurar meẓẓiyen, 17 sna di leɛmer-is, yufrar-d déjà, yestenya netta akka ɣef teɣzi n 4 snin, n 4 snin i yestenya leɛqed d la JSK. Voilà d acu ara d-nini ɣef les recrutements, donc d wiki i d-uqem, i d-tessufeɣ ass-akini la JSK. Bac kan ad d-smektiɣ, Leḥlu Axrib, netta ilul deg useggas n 24 yebrir 2005. 2005 ilul, voilà, c'est un attaquant, yettekki di terbaɛt taɣelnawt, les U21, neɣ les U21 la JSK, yettekki di terbaɛt taɣelnawt. Neḍmeɛ, bien sûr, ad yerbeḥ deg umecwar-is akked la JSK. Voilà, tura nɛeddi ɣer la compétition africaine, la compétition africaine i d-yeffɣen, la CAF tessufeɣ-d officiellement l'engagement n tlata trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, takini JSK, CRB akked l'USMA, akked la JS Saoura. Donc, dayen engagent, ɛla ḥsab la Ligue Donc, ɛla ḥsab ayen d-tessufeɣ la Confédération Africaine de Football, azal n 58 trebbuyaɛ ara d-yekkin di la Ligue des Champions de la CAF, akka i s-qqaren, de la CAF Total Energy, akka i s-qqaren. Donc, voilà, gar-asent la JSK akked CRB. Umbeɛd tella la Coupe de la Confédération, 50 trebbuyaɛ ara d-yekkin, tikini llant gar-asent l'USMA akked la JS Saoura. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ɣef wayen yeɛnan addal ass-akini, kan akka s lemɣawla, nseyya ad d-nexdem kra zgelli direct, taggara ur nqeɛɛed ara iman-nneɣ, mazal ur nqeɛɛed ara iman-nneɣ ar zdat, ma yebɣa Rebbi, bien sûr, ad naméliorer, imahat ad nexdem quelque chose de meilleur. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ttwaliɣ dihina Walid Ɛezzam, lɛeslama-k, lɛeslama-k, mi d-tewwiḍ awal dihina di le Top Chat, aql-aɣ kul ma yella kra, bien sûr, ad d-nbedd, ad d-nawi fell-as. Tura ad nɛeddi ɣer isallen nniḍen, isallen nniḍen, tamezwarut, imahat ad nebdu yiwet yiwet ɣef Akli Yeḥyaten, anaẓur Akli Yeḥyaten, iwef i tettheggi lɛerc n At Mendas bac ad as-rren tajmilt, ad as-rren tajmilt ussan akini, ass n 19, ass n 19 akini, voilà, c'est l'affiche, ass n 19 ɣuct, di 9 d asawen. Donc, Akli Yeḥyaten d yiwen unaẓur, bien sûr, iḥemmlen Leqbayel, yettabaɛen leqdic-ines, ayen d-yefka. Ilul deg useggas 1933 deg At Mendas, di Buɣni. Ilul deg useggas, ilul dɣa deg wass n 17 furar 1933. Akken teẓram, aṭas n tuɣac i iɣenna, ifi tḥemmlen Leqbayel, Jaḥa bezzaf d ameẓyan, a tamurt-iw, tamurt idurar, aṭas n tuɣac icebḥen i iɣenna Akli Yeḥyaten, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Nettmenni tajmilt akini ara s-rren, ad teffeɣ akken iwata, wa ad d-ḥeḍren un maximum de gens, ay axaṭer yestahel quand même akken ad as-rren tajmilt i leqdic i d-yefka armi d tura. Tura nɛeddi ɣer tmeɣra nniḍen ara d-yilin ussan akini daki di tmurt n Leqbayel, d asensi n Uẓru n Ṭhur i tikkelt tis tlata. Tikkelt akini d taddart n At Ɛettu, neɣ Taxliǧt At Ɛettu, kul yiwen amek i s-yeqqar, asensi n Uẓru n Ṭhur. Donc, taddart n At Ɛettu, tɣiwant Iferḥunen, tinviti-d wid yebɣan ad ḥeḍren asensi n Uẓru n Ṭhur, ass n lǧemɛa-yagi, 19 ɣuct, di 9 d asawen, ma tebɣam ad terzum, ad twalim, d taddart tis tlata, mbeɛd At Ɛebdella akked, amek i s-qqaren, Zubga. Voilà. Tlata tudrin i ixeddmen akkagi lɛada-yakini, xeddmen-tt mkul seggas s nnuba. Tura nruḥet ɣer tama n Tifilkut, n Tifilkut, ur ɣliṭeɣ ara, voilà. Tifilkut, deg Ililten, nutni ad xedmen asensi n Welqaḍi, ass n 19 ɣuct, di 8 d asawen, umbeɛd azekka-nni, ass n 20 ɣuct, ad xedmen asensi i usidi Ɛli, di 8 d asawen, d yiwet lɛada diɣenni i sɛan di taddart akini, di la région akini, tzemrem ad terzum akken ad d-tḥeḍrem ayakini diɣenni, tameɣra-yakini. Sin ɣer-s tella diɣenni taddart nniḍen neɣ asensi n Wumrab Saɛid, taddart n Tirurda, ass n 26 takini, ssmana mbeɛd, ara d-yili wayakini ɣef 1 arma d 7 n tmeddit, tzemrem ad terzum ar dinna akken ad tḥeḍrem ayakini. Di tama n Buzgan, tettheggi taddart Ibu Yisfen akken ad terr tajmilt i yiwen umeɣras meɛrufen, yettwassnen, yewwḍen, yeɣlin di champ d'honneur di tama-yakini n Yiflisen, melmi kan di 5 juillet iɛeddan, rran-as tajmilt dinna, deg umkan anda s-xedmen akka, xedmen-as ayen ara d-yesmektin amkan-nni anda yeɣli, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, ad d-tili dakini, di le musée-akini n umjahed, daki di Tizi Wezzu, ad d-tili yiwet temlilit, tejmilt, anda ad d-tili une conférence, ad d-tili aṭas n leqdicat dakini, donc, deg le musée-akini n umjahed, dakini di temdint n Tizi Wezzu, ass n lexmis 18 ɣuct akini ara d-yili wayakini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akkit i wid i d-yekkan, i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Ad wen-iniɣ, ncallah ad d-nemlilet deg wussan n lxir. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.